Hei! Kontorit koristades avastasime, et meil on pisut üleliigsed kraami, mis kõik lihtsalt karjuvad uute omanike järele. Uut kodu otsivad nimelt MSI Merce GH10 kõrvaklapid, kaks koopiat küberpungilikku ruinerit ning kaks koopiat fantastilist Hellblade'i. Kui eelnev nimekiri sisaldas miskit, mis su hinge kõditab, siis aja kõrvad kikki ja kuula, et teada saada, mida ühe nendes saamiseks tegema peab. See on äärmiselt lihtne, ma luban. Esmalt te kindlaks, et sa oled Level 1 YouTube kanali tellija. Seejärel anna teada, milline neist on sinu lemmik perifeeria. Kas MSI Merce GH70 peakomplekt, MSI Clutch GM70 mänguri hiir või MSI Vigor GK70 klaviatuur. Selleks mine meie kanalil vastava video alla ning jäta kommentaar. Kampaania kestab kuni hetkeni, mil 13. august kalendris otsa saab.